Ullumi Uummannamiit aallakaatitsinissatsinni Uummannami pisimasut ilaat alakkartilaassavagut. Ilaatigut nipilersortut meeqqallu pillugit pikkorissartut alakkarumaaratsigit. Qulequttallu ilaat oqimaatsuummat eqqissisimasumik aallartitta. Tassa Pele Møller sungiusakkani ilagalugit nipilersortut takussagatsigit. Pele Møllerimut qujavugut. Arfininngormallu Uummannami atuakkanik atorniartarfik ukiaanerani ammaanersiorpoq. Taannalu annikitsunnguamik takulaartigu ammaanersiornermi allaanerusoq pimmat. Ammaanersiornertimmi malunnartinniarlugu atuakkat atorunnaakkatik tuniniaramikkit. Sulisut ilaat apersoranni ima oqaluttuarpoq. Arrangementet i dag, det har det formål, at vi skal have tømt lidt ud i biblioteket. Der er simpelthen fyldt op. Der er mange eksemplarer af de forskellige bøger, så vi tager nogle eksemplarer fra og sælger i dag. Fordi der kommer mange nye bøger og magasiner, og vi vil gerne have plads til det hele. Når det er sælger, betyder det så, at det er en bogklub? Altså, har I en bogklub formål? Nej, vi har ikke nogen bogklub. Vi håber bare, at folk her i Uummannaq får øje på biblioteket og vil bruge biblioteket lidt oftere. Vi har et par idéer til, hvordan at vi kan lokke flere folk ind i biblioteket. Vi vil gøre noget ekstra for børnene, for de mindste. De skal have lov til at komme op på biblioteket og læse nogle billedbøger og hygge sig med enten bibliotekarerne eller deres forældre. Og vi har også en plan om at gøre noget ekstra for de ældre mennesker. Vi vil meget gerne investere lidt i nogle lydbøger, så de ældre mennesker også har mulighed for at lytte og få sig en god historie. Hvordan vil I så realisere dem? Jamen, der er jo bogmesser rundt omkring i verden, og man kan jo gå ind på nettet og lede efter bøger i de aldersgrupper, som man vil gøre noget ekstra og noget nyt for. Men grønlandske bøger, ja, der udkommer ikke ret mange. Nej. På det her tidspunkt. Nej, men der skal bestemt også være et udvalg af grønlandske bøger, både for de små og for de ældre. Det er i hvert fald vores formål. Ja. Så der er både danske bøger og også grønlandske bøger. Qulequttamullu oqimaannerusumut nooriarta. Sapaatip akunnera kingulleq inersimasut namminneq piumassutsiminnik peqataasut MEPP pikkorissarpai. Siullermik tusariartigu pikkorissartitsineq sumik siunertaqarnersoq. Pikkorissartitsinerup siunertarivaa soorlu maani Uummannamiinnitsinni inersimasut akisussaassusermik, taavalu inersimasut akisussaassusermik tigusinissaat taavalu meeqqanik susassaqartitsinermik maani aallartitsinissaat siunertaraarput. Oqaluttuarilaassagut MEPP sunaana? MIPP tassaavoq Meeqqat Inuunerissut Bedre Børneliv, peqatigiiffiuvoq Nuummi inissisimasoq 2007-milu akerliussutsimik takutitsinikkut inupparparujussuarnik peqataaffigineqartumik, sinerissamilu peqataaffigineqartumik aallartinnikoq, taavalu 2008-mi peqatigiiffittut pilersinneqarnikoq. Pikkorissartitsineq neqeroorutaanikuuvoq kikkunnut tamanut, tassa imaappoq inersimasut 18-ileereersimasut kikkulluunniit peqataasinnaapput tassunga pikkorissaqataanermut. Taava ukua pikkorissartut maani pissarsiatit qanoq atortussaava? Tassa maani illoqarfimminni ikummarissaaqataasussaapput soorlu assersuutigalugu meeqqanik susassaqartitsinernik. Taavalu aamma maani ilisimalikkatik soorlu meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit, nalunaartussaatitaaneq, taavalu kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliortarneq pillugit, ilisimalikkaminnik siammarsaasussaapput maani illoqarfimminni. MIPP-imi imaluunniit Meeqqat Inuunerissunik siulersuisoqarpugut, siulersuisullu taakkua ukiut tamaviisa ataatsimeersuartarnerminni suliniutissatit assigiinngitsut taakkarsortarpaat imaluunniit aalajangersortarpaat. Taava ukiut pingasut qaangiupput Meeqqat Inuunerissuni suliniut una 2009-minngaanniit, 2010-mi aallarnertumik Vilum Fondimut qinnuteqaasiorneqarluni ukiut pingasuni tulleriinni ingerlassasoq aalajangiunneqarsimalluni. Taannalu 10 million kroninik aningaasaliiffigineqarsimavoq, taassumalu kinguneratigut allaffimmi sulisussanik imaluunniit suliniummik ataqatigiissaarisussat ulluinnarni aammalu angalaarnermi atorfilittatut saqqummertissinnaasagut atorfinitsinneqarput. Taannalu siunertarivaa suliassap nunatsinni meeqqat inuusuttullu kinguaassiuutimikkut kannguttaattuliorfigineqartartut aammalu innarlerneqartartut annertuallaarujussuarnerisa annikillisarnissaa aammalu pinaveersaartinnissaa, tassungalu tunngasunik paasissutissanik ilinniartitsinerit aammalu meeqqat pisinnaatitaaffiinik qaammarsaanerit aammalu inunnik isumaginnittoqarfimmi inatsit meeqqanut inuusuttunullu atuuttoq aallaavigalugu aamma siammarsaanerit ingerlallutigit. Ullumikkut imarivaa meeqqat puullaaqisut qanorluunniit sivisuallaamik puullaaqinartumik peroriartorsimagaanni, soorlu imigassartorfiusumi peroriartorsimagaanni, annersaaffiusumiluunniit imaluunniit kinguaassiuutitigut atornerluineq pillugu puullaaqinartumik immaqa sakkortuallaamik imaluunniit sivisuallaamik puullaaqisimagaanni taanna qarasamut sunniuttarnera eqqartorpara. Kingunerluutit soorlu timikkut, misigissutikkut eqqarsartariaatsikkullu sunniuttarami. Qarasaq, soorlu misigissutsikkut qarasaqarfiat taanna innarlerneqartarami imatut eqqarsaatit misigissutsillu nuanniittut taakkua initoorujussuanngortarlutik. Taava sillimasoqarfik annertuumik taanna sillimaannalertunngortarluni qasukkarsinnaagunnaarnermik kinguneqarsinnaasarluni. Taamaattumik meeqqat sumiginnakkat puullaaqisunngortarput aallaamasunngorlutik qamuuna timikkullu. Taakku ullaap tungaa tamaat eqqartoriarlugu soorlu tigussaasumiguna sukkut ajoquserneqartarput qarasakkut. Taava sianiuteqarfiata taanna nammineq aquttoq ajoquserneqartarnera eqqartoriarlugu soorlu qasukkarsinnaagunnaarnermik imalik. Soorlu nalinginnaasumik uagut ajortoqanngippat, sioranartoqanngippat eqqissisimasinnaasarpagut kisianni kingunerluuteqartunut piffissap annerpaartaani eqqissisinnaannginnermik kinguneqartitsisarami. Uagut meeqqat inuunerissuninngaanniit aamma misissuinerit assigiinngitsut ingerlattarsimavugut imaalilluta aamma suliassatsinni iluamik toqqammaveqarluarnissarput anguniarlugu taakkua paasissutissanik katersinerit misissuititsinerit aningaasaliiffigisarsimallutigit. Tassanilu aamma ersippoq soorunalimi pisortanit atorfilittaasut nalunaartussaatitaanermut aammalu taakkuninnga suleriusissanik ilisimasaqartut. Kisianni aamma piffinni takusarpagut pisortanit sulisuusut taassuminnga ilisimasamik annikippallaamik peqartarsimasut taamaasillutik immaqa suliassaq aallaqqaataani pimoorullugu suliarineqartussaagaluit ilaatigut immaqa kingusinaartorujussuarmik suliarineqartarsimasut. Taannalu uagut illuatungilerusullutigu inuiaqatigiit aamma ilisimasat annertusarusullugit imaluunniit suleqataaffigerusullugu taannartaa taamaakkami aamma ukua pikkorissarnerit ingerlattarsimavagut. Tassa malinnaaffigerujussavagut ukua pikkorissartinnikuusagut, ilaatigut soorlu maani illoqarfimminni susassaqartitsinerminni assini soorlu assileeriarlutik taava uagutsinnut nassiullugu taava uagut Facebookikkut siammarterisarumaarpugut taamaalilluta malinnaajumaarpugut maani Nuumminngaanniit. Pikkorissaassutigivara uali tamaat psykologiunngikkaluarluni qanoq inuinnaat nammineq piumassutsiminnik suliaqartuusut qanoq qasukkarsaasinnaappat meeqqanut sullitaminnut. Soorlu sammisassaqartitsinerit assigiinngitsut eqqartorpakka atorsinnaassaat, soorlu timi atorluaraanni qasukkarnermik pilersitsisarpoq. Una qasukkarnissaa, qasukkartarnissaat pingaaruteqartorujussuugami, ineriartorneq pilersarami tarnikkut timikkullu piffissaq annerpaartaa qasukkarsimaarsinnaagaangatta. Soorlu oqartarpugut meeqqat eqqissisimasut atuarfimmi ilikkarnerusarput, tigooraasinnaannerusarput, eqqarsartariaasertik atorsinnaanerusarpaat. Taava meeqqat puullaaqisut annanniarfimmiittorujussuit timikkut misigissutsikkullu nukkiortut, taakkua uunga eqqarsartariaatsimut iluamik ikaarsaarnissaat ajornakusoortaqimmat. Taava allatut ajornartumik inersimasut avatangiisiisut simiittut qasukkarsaaqataasariaqassagamik meeqqat taakkua iluamik ineriartussappata. Tassa ukiut pingasut ingerlaneranni illoqarfiit qulit tikittussaallutigit taakkarsoreernikuuagut, taamaalilluni aamma Uummannaq qulingiluaavoq, naggataatigullu Nuuk naggasersorfigisussaavara qulingattut taasimagatsigu. Taassuma saniatigut maannakkut siulersuisut ukiorli imaluunniit siornali eqqarsaatersuutit assigiinngitsut tullinnguuttussamut uunga suussanersut eqqartoqattaareersimavugut, tassalu maannakkut ila silingaatsiartorujussuarmik suli eqqartuinerit ingerlapput, kisiannili malugisinnaasarput ukiuni pingasuni taakkunani sinerissami nalunaartussaatitaanerup suli annerusumik siammarterneqarnissaanut tunngasut suliniutit sukataaruttariaqarigut aammalu uagut kisiinnaanngitsut ila kisiartaalluta taakkuninnga suliaqanngilagut, nalunngilarput aamma pisortanit taakkua qujanartumik annertusarneqartut sinerissami sulisunut atorfilittaasunut siammarterneqarnerat. Kisianni suli inuit kissaatigivaat ataavarnerusumik paasissutissanik tuniorartuarneqarnissartik, ilaatigut immaqa ataasiarlugu marloriarlugu tusareersimallugu puiupassissimagunik taava nalornisoornerit tikiuttarami. Taamaakkami ataavarnerusumik paasissutissaq ersarittuujuaannarnissaa aamma anguniarlutigu suliniutip tullissaanimoortumut taanna ilaasussaavoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu itisuumik anersaartarneq ilinniartinneqarsinnaavoq. Pinnguaatit aqqutigalugit soorlu ballonit, sæbeboblit, meeqqat mikisuuppata tamakku sakkussaarannguit atorneqarsinnaavoq. Meeqqat anginerusut ilinniarsinnaavaat qanoq itisuumik anersaartussallutik. Taava aamma timi atorluarlugu. Taava sammisassaqartitsinerit assigiinngitsut meeqqamut qasukkarnarsinnaasut eqqartorpakka soorlu sanalunnerit, assassornerit, nipilersornerit, assigiinngitsorpassuit meeqqamut qasukkarnarsinnaasut sammisassaqartitsinerit atorneqarsinnaasut tamakku eqqartorpakka. Aamma pinnguaatit assigiinngitsorpassuit, soorlu aneernermi sammineqarsinnaasut, aamma pinngortitamiinnerit, pinngortitarput taanna qasukkartitsingaatsiartarmat atorluarnissaa innersuussutiginarpoq. Soorlu massakkut Uummannamiinnitsinni ukioq naallugu silamiissinnaapput meeqqat sammisassaqartillugit. Ukiukkut sikumiissinnaavoq, golfeqartoqarsinnaavoq, ataartoqarsinnaavoq. Aasakkut pinngortitami aqqusineqarput manna, ila qummut ammut soorlu Maniitsutulli maniilaarami. Manna timi atorluarnartorujussuummat aamma soorlu pisuttuaqatigalugit. Assigiinngitsorpassuit ippassaani, naa ippassaq pikkorissartut siulliit sammisassaqartitsipput arsaattarfimmi pattatsitsillutik, rundboldertillutik. Soorlu assersuutigiinnarlugu inuit 70 takkupput. Taava meeqqat inuusuttullu inersimasullu rundbolderput, tassa qasukkarsarput timi atorluarlugu. Taava tassani qasukkartitsinermi pilersitsisarput. Suliassani arlaat tungaatigut aallartitsigaangatta annerusumik aamma eqqarsaatigisarparput nammineq kajumissutsimik inersimasutut akisussaaffimmik imaluunniit akisussaaqataasutut inuiaqatigiinni suleqataasinnaanerput. Soorunalimi ukua pisortanit sulisut assigiinngitsullu suliffeqarfiisa aamma immersornissaat pisussaaffigivaat. Kisiannili uagut aamma uummatigisorujussuullutigu inuk kinaluunniit 18-ileereersimasoq illoqarfimmi iluani ajornartorsiutinik tikkuaasinnaassasoq meeqqanut inuusuttunullu iluaqutinik aammalu tikkuaaginnarani akisussaaffimmik tiguseqataalluni sammisassanik imaluunniit arlaannik ineriartuutaasinnaasunik qasukkarsaatinik, pinnguartitsinernik, taamatut akuunissaat uagut aamma una siunertarigatsigu. Tassani aamma misissuinerup takutikkamiuk inersimasut ullumikkut akuuffeqarpianngikkaangamik taava aamma nalunaartussaatitaanermut tunngasut imaluunniit qisuariarsinnaanermut tunngasut ilisimarpiarneq ajorpaat. Uffali immaqa illuatungaani akuusorujussuusimagunik taava tamakkua paasissutissat arlaat tungaatigut nissereersimavaat aamma takunnikkuni aamma qisuariarsinnaanerat annertunerusarlutik. Taamaakkami aamma uagut meeqqat inuunerissuninngaanniit una kuseriarnerup siaruarneratut suliniummi inersimasut akisussaaqataallutik tiguseqataanissaat uummammiorusorujussuuarput aammalu kaammattuutigiinnaavillugu. Immiartorfik tigummiukkut, 1 minutsi tigummiukkut sivikitsuaqqamik oqitsuaraassaaq. Taava 2 minut, 4, 1 time tigummiukkut oqimaalliartussaaq. Ulloq naallugu tigummiukkut oqimaatsorujussuanngussaaq. Taamaappoq aamma eqqarsaatipilugu ila iperarsinnaanngisat oqimaatsorujussuarmik tarnikkut inissinneqartarmata. Taava sammisassaqartitsineq aqqutigalugu soorlu iperaatitsilaarneq, qasukkartitsilaarneq taanna pisarmat. Una aamma oqaatigilaassuara pikkorissarneq containerinillu angallatsitsineq kisimi suliarinnginnatsigu kisianni saniatigut aamma ussassaarutit, takoqqusaarutit, aallakaatitassiat sisamat KNR suleqatigalugu suliareernikuuagut. Suli aamma takoqqusaat imaluunniit aallakaatitassiaq ukiaanerani KNR-ikkut ingerlanneqartussaammat naammassiliivippoq. Taamaasilluta suli oqallinneq, ikumateruusaarnissaa, uummarissalaartuaannarnissaa, meerartattalu pitsaanerpaamik inuunerinnerulernissaat anguniarlugu suliaapput. MIBB-lu qujaffigeriarlugu Pele Møllerimut uteqqissaagut. Nipilersortullu tusaqqinnginneranni Uummannami sunersoq paasiniarlugu oqaloqatigeqqaassavarput, imatullu nassuiaavoq. Tassa Uummannamiunut patsisaavoq børnehjemmet nalliuttorsiortussaagami 80-inik ukioqalerluni. Taavalu nalliuttorsiornermi maani najugallit nipilersornermik guitarimik aammalu erinarsornermik sungiusassallugu maanga tikinnikuuvunga. Ilaatigullumi immaqa aamma tusarnaartitsiqattaalaarnikuugaluarluta assut nuannarineqartumik. Taava sivikitsuugaluartumik maaniillunga assorujussuaq maani najugallit, meeqqat inuusuttuaqqallu, inuusuttullu, nipilersornermik pikkorissorujussuugamik, nipilersoriaasera aammalu guitarimik ilinnartitsinera sukkasoorujussuarmik tigusarpaat. Aamma una patsisaagunarpoq ukiorpassuarni guitarimik ilinniartitsisuugama, ilinniartitseriaasera nutartertuarlugu sukkasuumik ilikkartinnissaa, imaattoq. Ilikkartarpaat sukkasuumik ilinniartinneqarnertik, sorpassuit patiffigigatsigu sumut nikaarnera guitari nipillu qanoq pinngortarneri tamaasa ilinniartitsitigisarakkit. Taava oqarpusi tusarnaartitsiniarlusi. Nipilersoqatigiit qanoq ittoq massakkut aallaavigisoq? Tassa imaattoq ikiortigaara soorlu nipilersorluta aatsaannguaq pattattorisarput Jonna. Taanna ataasiukkarisorisarparput aamma allat guitarernik nipilersortartut ingerlatigisinnaagut. Taava nipilersoqatigiit qanoq angitigissua taanna? Naamik, una suli piareersarlunga aatsaat aallartoruttorikku erseqqissumik oqarsinnaanngikkallarpunga kisianni tusarnaartitsinissarput taanna siunertarineqarpoq. Taava DVD-mik saqqummersitseqqammerputit ilaa? Tassa ilinniutinnguaq, guitarertaarsimasoq ilinniummik salinikuuvunga. Kisianni tassa imaattoq neriuppunga ilinniutigilluarumaaraa guitarertaarsimasoq tassa taanna. Kisianni pilerlanga aamma imaassinnaavoq sanasuga annertunerusumik. Taava guitarimik soqutigisalinnut ineriartussagunik, arlaannik siunnersuutisarpit taakkununnga ineriartorusuttunut? Sungiusarneq, sungiusarneq. Naammanngilaq soorlu aftenskoleranni 2 timer, 3 timer atuarfimmi atoraanni tassa tullissaat atoraartarluni kisianni imaappoq ilikkakkat ullut tamaasa halv timeinnguarluunniit en timeluunniit imaluunniit 2 timer arlaannik eqqaalluni guitari tigullugulu sungiusarneq erinarsuutigalugu imaluunniit nammineq iluarisannguaq atorlugu ilikkakkat sungiusarlugit tassa pitsaanerpaarpaavoq. Aatsaat Uummannamiippit? Naamik. Uummannamiinnikuuvunga marloriarlunga, nipilersorlunga siullermik orkesterikka ilagalugit maaniippugut ullut immaqa sisamat. Taavalu aamma Lars Emilikkut oqalugiartut angalaaqatiginikuuakka guitarertuuffigalugu. Nuannerluinnaqqissaarpoq Uummannaq. Aatsaat taama inunnik inussiarnertigisunut uanga Uummannami takuuvunga inunnik. Qujanarujussuaq Uummannarmiut. Taava nunarsuup pinngortitap alianaannersua Killitsinnarpoq silarsuaq inaallagaanni pinngortitarsuukkut sanassusia isiginnaarlugu isikkivigittorsuugami aamma Uummannaq. Ersinaq, asasaq, qujagisaq. Sumiikkavit unnuartama. Angerlarfissammi qaangersorpat. Isumalittaleqaanga. Sumiikkavit una, asasaq, ersinaq, halløj. Qujanaq iseravit uannut. Neriuppungali angerlartarfissaq eqqorlugu isertassasutit. Ersinaq, asasaq, qujagisaq.